UNICEF no governu Austrália asina ona akordu millaun 2,7 dólares amerikanu, hodi tulun fortalesimentu sistema jestaun, programa estensaun ba imunizasaun, no mós atu harii kapasidade ekipa EPI iha munisípiu no fasilidade saúde sira. Atividade asina akordu ne'e hala'o iha salaun Kofi Annan, edifísiu UNICEF, iha UN Compound, iha Caicoli, Dili, kuarta-feira loron 17 fulan Maiu tinan ne'e. Reprezentante UNICEF, Bilal Aurangzeb Durrani hateten, asina akordu ida-ne'e importante atu labarik sira kontinua hetan imunizasaun no vasinasaun hodi prevene sira husi moras oioin. Importante liu atu labarik sira bele hetan imunizasaun, vasina ne'ebé ke sira presiza, atu nune'e bele prevene sira husi hetan moras. Iha Timor-Leste, espesialmente depois de Covid-19, labarik sira barak mak la hetan vasinasaun. No partisipa iha serimónia asina akordu ne'e mak Diretór Jerál Interinu Prestasaun Servisu, Enkarregadu Negósiu Embaixada Austrália, reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, Diretór Nasionál World Vision Timor-Leste. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.